Hello, hi guys. So once again, welcome back to my channel. To sob manu ke good morning kona janai dia. Aji to besi din piche te moi bi moi la kam jaga te jabo. Kinika hua ase, kinika process te ja ase, etu khan apni khan ke bi update dibo. To wall tu complete hoi na ase, hoile plaster complete hua nai. To plaster khan kinika hua ase, etu khan bi sabo, enia kurina apni khan ke update dibo. To apni khan video te sai thakibi, aro kinika ase, etu moikhan la kam process tu kinika jana, kinika hoise, etu apni khan comments te koi dibi, bhal ase na bia ase, sabole bhal ase na bia ase, etu bi comments te koi dibi. To kam jaga puncha piche te aro log kuribo. Andhera ase de bathroom toh. Najane koa. To hello, hi guys, to apni khan kinika lagise? To moikhan etu kam kura jaga te, moikhan etu bana jaga te apni khan kinika lagise? Apni khan dikha te, apni khan la chuku te kinika lagise? To apni khan comment section te koi dibi. To video te bhal lagise koile to like kuri dibi, share kuri dibi, aro subscribe kuri dibi. Olop soto ekta, etu from olop ekta update dibo koina moi laga process te moi kam kurina moi journey jala te etu laga moikhan kura laga kinika kuri ase, kinika kura hua ase, etu khan apni khan ke olop update dibo koina moi etu video clip soto ekta lua la ase. To etu to complete hobole ase, etu complete hua piche te efale age te aro next te aro duita banabo. Ekta room, ekta kitchen, ekta room, ekta kitchen, aro efale banabo. To etu start aro piche te shuru kuribo, etu complete hua piche te. To apni khan karne kinika lagise aji laga etu content soto ekta update te? To apni khan bhal lagise koile to para tak share kuri dibi. To next video, next content te aru log kuri thakibo. Thank you, tata, bye bye and Jai Hind, Vande Mataram.